sa rohat kihasia ganado nga sindiho tungmacay bagas hutanom holoki holako durapun Sadado nahu pagino siako Ulang bayat citrohanku Haholong iyan Sayang iyan Songonang makaholong iho Tungdidid yabe Puji-pujian merdongan sangat pemabuhan pasal namanya penutur pamli berasal selo penguruhan pujian dan segala urusan sebab nam boleh dibatanam Tuhan membaca nama jalan sepuluh Tuhan mengutubi sebagai pengunang dan pasaran yang menang berasal selo Tuhan Yesus
tunggahan ko hamasok na yung Toropam. Imat man pertemuan namin sa Sislerwa. Ibili na masaka, anak doon ko sa tungan huyag. Dapat jalo pas-pasu, pertemuan sa Leo. Yang kagasuromi udah tidak kosong. Alam itu hal kesehatan. Suruh kita dapat duluan sila. Umat mana kosong. Kosong kok orang orang dia. Asal atau pas-pasu ni. Jadi tidak kosong. Bu, dari kami, 26 lebaran biasa. Untuk kesehatan, hormat Tuhan itu nama Tuhan Tuhan kami. Meras roham Tuhan juga saat kami merasakan hoi. Atau juga Tuhan Yesus Kristus yang berdosa dan urang Tuhan. Sampai Tuhan sama terdapat kapasitas ini. Lalu pas satu juga kesehatan. Atau kesehatan mengundang ketinam Tuhan. Satu orang mengundang rumah sahabat nama Tuhan polis sendiri haleluya. Amin. Tulungan di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus datong tongma anak dohok baru ni huriata jong mahita saluna. Dulu mahamu saluna. Di hamuna amana di dohok halaman 10 Marid di Mahita nomor 565 ayat 1 ayat 4. Viva
Luguar dito di parpadia. Marhaposan tu Jehovah maho siang nasa rokam. Jalaunang marpamusaddiak ko tu pikiramu sadiri. Di makano mambahin potlite agka nabujukyan. Iba na do mamasuk-masuk. Asa salhut na sida gadisada. Jala masih haulongan di bagasan pardongan salipioni. Ahotok kudo pada kutuho dohot tupidompar musugut marsudut-sudut. Gadi padan saliling-lilingna pagua ahu gadi di batang dohot di bata ni pinomparmu sugut. Saluhut bangso di kanoon marhiti-hiti pinomparmu ala di kangingon ho suara ni Tuhan Jehovah martangi ang mahita ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang hodo na mga tuton pardongan sa hipioni di idahodo nga namyon ipol si majuta doho liwe butasoy na marsakap na yung marbagas Jalanarodo na siya mangido paso-pasong agtong sa itatap manasida di bagasang asin ni Roham pasok-pasok jalaramo di manasida marhide-hide pagkahulongin rajay manasida marhide tol di parbadia asa mamuka jalamarusong di bagasang dami pardongan sa ripeon na siday tangihong matangiyang nabiyon ala ni asi dohot holong di Roham. Amin. Udul maha musaluhna inasahat lagi. Na pinapunguni asi dohot holang nirokan di batang sada hasurungan dihita na pagkas marparsaoran dohot di batang di ngoludda sigalupari apapun ahamin na naigdauna sa yumulo dohita pasahanton dirita tuadupan di mata. Holang moti ka siyan purungan ka na sugod anggo sa itong na naikopa sa hatot ka hamulateo ni rohan ka tuadupan di mata somon halap na tumadda ibahan. Dito nga to nga ni keluarga losong nido. Apapun yang mau kita lakukan dito nga to nga ni mulung taon terlebih kita harus bersekutu kepada Tuhan karena begitu sangat sungguh luar biasa makna firman Tuhan di tonga-tonga ni perjalanan di Moduta. Losong 5 di Hamuna 2 di nanai pajongjong pardongan saripeo tentu memulai keluarga yang baru, memulai hidup yang baru. Alani ido nai dipahimot hatani di mata. Ala hatani di mata do nagade penuntun. Hatani di mata do nagade suru-suru di hitam untuk ado beragam di persoalan hidup. Di tonga-tonga di pardalanan di Moduta. Alani do hatani di mata laho pahotton pardongan sari yang muna. Siat sada Musa 2 ayat 10. Sonuma didok bisi dungi nindiang di mata jahu bama dan jadi ujung jolmai
Umain maribana saja pangurupi bahe dongannya. Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Ima sahat. Amunana hinaholongan di bagasan buah di Tuhan Yesus Kristus. Dong ditompa de bata si Adam. Dilehom tugas dohot tanggung jawab tuiba. Alai ala diida di bata dia tidak mampu melakukan pekerjaan yang diberikan oleh Tuhan kepadanya sendirian. Nah ini dua ayat di bagasan Kion. Dungini dengan di bata Jehovah dan jadi pucuk. Alanino perkawinan orang Kristen sekaligus dimaknai pemberian tugas dan tanggung jawab kepada laki-laki dan perempuan. Perkawinan orang Kristen adalah merupakan rencana awal oleh Tuhan. Di rencana ini dibakar pardongan sari di omunau. Nampe ikopai momo terlumubi di ina na malubuhon si tipul si majutero. Inilah rencana Tuhan yang paling baik di anak komonang penang liling di Paimaho. Jala si wimo dulu halio mengunduh pertanyaan di Jemon, umma parukilon naubalgan di Oma. Anai saya alus senyumdo di beri mana di kituam. Sehuimo de holan ilu senyumdo alusna. Tapi pada saat ini Tuhan telah mendengarkan apa yang diinginkan oleh orang tua doa keluarga. Tugas dan tanggung jawab lalu membentuk keluarga. Nah, hinawa mohon ni rohani di bataan, di tonga-tonga ni perjalanan ni ngeluh. Perkawinan itu adalah merupakan rencana Tuhan. Alani itu molo rencana di debatado pagdonga sari teoni marojahat tu di batama. Nang perjalanan di keluarga muda tutik kina lengro. Didok di sada Korintus ayat 10 sada. Dan terpauli ojahana asing dukon ninau ojahi ima Kristus Yesus. Oh jangan dipardongan saripeo di halak Kristen iman Yesus Kristus setiap apa yang mau dia lakukan. Adoran sumangalak kahamu. Dong di jauh hamuan lo pasu-pasu siap debata. Totu marojangan pulomo nirokan di batama pardongan saripeo munan. Jala ana penamasa las niroka arsa di tonga-tonga di keluargai, kita harus tetap berpegang teguh kepada Tuhan. Karena Tuhan itu sungguh sangat luar biasa. Lako mengurupi kita, madongani kita diganu perjalanan di mulut dia. Dinang perencanaan di batatong do di leon tu hita jolma mangut Tuhan. Allah di perjalanan di mulut Tuhan memberikan pilihan tu hita. Dua, mangulahon nadingkat do mangulahon naroh. Dia masih pilih dokter. Di tonga-tonga di pardongan saripeo di halak Kristen pedi dihon di batado kebebasan menentukan pilihan apakah dia pajong-jong pardongan saripeo ni. Alani bilang pola dono tatong molo sumarhasoho tapi pastor kan dilihudu kebebasan. Iyo, dilihudu kebebasan tu kita. Dilihudu kebebasan tu sudi jolma menentukan pilihan. Dilihudu kebebasan tu kamuna tu dikinaleng di konga-konga di pardongan saripeo muna. Apakah Anda berdua melakukan yang terbaik di hadapan orang tua, di hadapan Tuhan? Dia do tona do pati ni debata
naung tajano di tonga-tonga di par rumah tangga ini. Mari kita menentukan pilihan. Nuai ngalito hoko pilihan. Nuai ngalito hoko liwi pilihan. Si majuta ton gari dongamu saya. Alani molonunga dilehok pilihan, mari kita mempertanggungjawabkan yang kita pilih. Ini betul betul. Jadi nang tamay sa pambeni emper ditiki malusi busdo. Jadi nang bolor pare kan pas bagi pilihan ko nang boy suni. Ala perkawinan di ala Kristen sekali untuk selamanya. Sehari do. Nang boy sehari do wa iblita. Mangulo na intar daw si David ma tuna asin kanino. Ang kunihala na asin memang buhay sa 3 hari. Lumuna. Jadi ini huruf kuningan dan mailor pa naman inilah perkawinan yang kita juga di kan. Lasohana beli kerja media kan. Habe ang kuni hal Kristen tetra husnan di hal bangkat tung subang do tung patang do. 2 tung dari guru ni sahab. Rogan sari peoni. Nang peudok nakin memang manusia itu ada kekurangan, ada kelebihan, tapi kita harus mampu menerima. Kahurangan. Liling kau berdoa butuh sih. Itu ini ngajaran bisa seminggu. Lu video itu. Ini. Alai naik dono. Bu itu sia dalam pardongan dan langit pardongan sari peon. Alai itu sia hem pardongan langit pardongan sari peon. Tergantung yang menentukan pilihan itu. Iya. Tergantung tuh hodoi. Tergantung tuh hodoi berurut awal suit kan. Murodang liling. Dan masalah tiki pada masalah nasol liling. Alai bagaimana kita mengimani firman Tuhan sebagai penuntun bagi kehidupan kita sehari-hari di tonga-tonga di pardalanan ini ngono. Tangadong na boy mangitong jadi harga di paropuano. Jadi boy di sesitong natapature na kakasinya rumuhon. Jadi itu horneng na kan kira na menurunkan kata mati jadi poli. Diraja ni paropuan duhi dari si. Tak kau tu hamu kaparopuan ni. Orang dulu dinilai hamu bertemu. Musik namai lausi mat tarang musik ni namar jani tau. Los. Napas pikir berata tu hamu mau di dok rupa ni. 27 juta harga ni kan. Ala si lehon-lehon di debatadui yang tidak ternilai harga di paropuan. Ibu dus paruhan tarupani apalagi kamu mau pada serok perbuan. Tuhor ni sedih tuhor ni kan. Kalau istri merupakan pemberian Tuhan, mari kita hargai. Mari kita pelihara dengan baik di tonga-tonga di pardongan sari peoni. Allah perkawinan di halak Kristen kudus. Badia itu makin sekali untuk selamanya. Jala ido ditiki nama tumpul hamu. Bidiamu ngado tiki aha isli parpadanani. Ala badiado pardongan sari peoni ala dan jadi sidang ia sosinirang di hamatian. Iko saroha mangihuton atura doho ruhu ni Kristeno. Saroha Filipi 2 ayat 2. Saroha sapikiran mahamu. Sadana parroha hokamu. Di penglihatan. Ikut saya tujuan Tuhan pamer dengan muna tu dia tu keluarga muna melangkah ke depan.
Karena perkawinan itu harus jelas apa rencana perkawinan. Karena perkawinan itu adalah merupakan persekutuan antara laki-laki dan perempuan. Itu perkawinan. Persekutuan, peribadahan kepada Tuhan. Tabana manusia. Perkawinan ini masih kita tuwa anak, tuwa boruma na tapangulihon. Dohot na tapamuli di tonga-tonga ni perdananan ni mulut. Alani perkawinan. Ya. Oh
songon na sotumad dari bata. Atong tanihon hamu majolo kani di bata tarimon turut pardongan saripion ni halat Kristen. Jadi ditok pa di bata majol may tumiru rupana dituliatur di bata laho manok pa ibana bawa do buru-buru na sida ditok pa. Dong ditok pa di bata jol may didok ibana ma. Dang denggan sa sada baway pujung kumain manibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahin at kukna. Alay siyan mula na ito pwede hato panay bawa do buru-buru na sida di bahin. Alay ita di kono ni bawa do amana do inana patopoto dirina tu na niulina. Nagabisa dadaging do na sida na duway. Asa dada dua binasida tu sa dadaging do. Aku ni do Tuhan Yesus galung na paulako na niulina iya so ala na marmainan na palaku pochalo. Pangalaku donang nama buat nasirami atong na pinadomo ni dimata dan jadi sirangon ni jolma. Somonondo didok debata tu bawai hamu akka bawa ha holongi hamu na parti utamuna besongon Kristus nama kaholongi uliai jalan mangaleho dirina kumokoksa unang muruk kamu dopak nasida ikom marroha kamu madongan nasida. Sanga bain hamu nasida songon dongan panian di hangoluan nasurasuya. Dungi songon didok hatang di mata tu akka buru-buru. Dioloi akka parukuam ma bawa nari songon pangoloi na di Tuhani. Ay bawai do uluni pardi hutana. Songon Kristus uluni huriay. Ikon botor, porman, toman. Mardongan kalapohon. Dohot harimahon ditodi. Parain buru-burui imana argani jolo ni dibata dohot di jolo ni cong atau songon akan amar parangihon kata ni dibata manamu sumulukon para sinirokang dohot kabasaro dohot hasirekom niro kamamu masih pauni-uni amamu dohot masih-siang saluhut riting niroka muruk rimas panunggahion dohot pangicahyoni domai siapkan. Alay digigan sa luhut na masih kaholong maamu aido raut-raut na sundindan. Dumidami ng siyak di mata ima mga rajay di bagasan rohamuna. Jala sa luhut na binahin muna marhiti hata manang papahinan. Totong may marhiti-hiti buwar ni Tuhan Yesus. Asay ba na mga rajay rohamuna dohot ulaw muna. Atong nunga dibigay hamu kata ni mata tarimot tuluho pardongan sarili yoni na manukun maahon ngayon dumuro diho ali panguli si timbol si maduta. Olodoho magkajongdoko di jolo ni mata na uboto sa luhuto di jolo niya kadongan na pumudison na di pangidorokando si liwi boruhuta soiton na nilirimon gabi dongang musaripe. Olo doho makahulong ibana siyan nasa rohab doho mangulaho siyan nasa gugong. Uhut marparangyon parangin na balian rap doho ibana. Na olo doho mga jual judohot hagalyon na tungsura humurang parangina. Jalan na sotupa paulaho mumanang tadi kolom ibana. Pahima disirang hamatian hamusugot. Molonaw sa daan rohab. Manguloy sa luhuk na dokma alusma. Na manukun maaho dohok diho alinan sili boro hutasoy niririt ni si tibol si madukakon bahin dongan na sarili. Na doho makajongkok di jolo ni dibata na uboto sa luhut doho di jolo ni dongan na pumudison na di pangidorokando si tibol si madukakon gaya sinodukmu olo doho makahulong ibana siya na sa rohan. Doho mar pangalan ture maradopon ibana doho mar parangon parangin na dia pabua hala kristiko jalan na suatu pamahidolokko marang tadi kolom ibana pahima disirang hamatian hamusugot molonong sa daruham mangoloy sa luhuk na dogma alusun atong masilihona tangasiyang mahagu pabuahok di padamu kamu marhite-hite koar ni debata ama dohot koar ni anak na Tuhan Yesus Kristus
dohok goar ni todi parbadia doa umat do napi nado muni de maka dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Sudahlah diramoti Tuhan de batama hamu. Disodakot Tuhan de batama bohina Tuhamu jala asima rohana bidamu. Didopakot Tuhan de batama bohina Tuhamu jala di pasaur homada mena tutol di munabe. Amin. Ina sahamati kitu parhadado ni huriatta pasahat hatari debata di pasta pas wazomuna di bahasa tikion ima pakai hamuna di nalaho madelatun rumah tangga muna tok karena yang roh dalam luas dari bahasa tikion so dalam panapahio di huriata di pesta perkawinan muna di padupa huriata do ima cenderamata berupa bibel doho kede asa hatari debata na di bagasanna ima pakai hamu dalam buhal muna mai dinalaho membentuk rumah tangga yang baru ditikin dan roh sahalinai pasahatani saluhuna paglado do ruas dibriata ma pasahato Tuhan dua selamat berbahagia do selamat menempuh hidup baru orang semani kita saluhuna. Mari dimahidan mamuka sadarion nunga gaderi penahot tibul simajutak dohok liwi boru hutasui dijolo ni debata nang dijolo ni huriau tatanya ko manasida asa gaderi penadenggan dia dopan ni Tuhan ka jala matang yang nihuriam haholongi jala pasu-pasu mahami nahot ripe sadarion borhat mahamu hangoruhon hamu matuhani dingorumuna anggia masangat tuhani marhite-hite rumah tangga muna asima roham Tuhan pakai mahami gabi ulam marhite rumah tangga nami tapasahat mapilian na tapakumotu adupan ni debata martanihan mahita ali debata manani na di banua bijang hodo haruan ni salmut sile oleh ona hingga dot nasa ni bahasa na mauliutus upasahat kami masih na nihumi Tuhani pilihan nami tuho sajalo may gagok na husus di julog pasu-pasu may jalaramoti asa uparasyak kami pilihanon pati pulhon harajong ritonga-tonga ni huriando di portibion bukannya marokanami marhite-hite tordeng asalam kadahani kurang siliomitu kami asal mikir kami madok mau lihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rasmo bahu mahita di kangiam aliyah manami nani banua bijak sa pinarbadia magwarang sa Roma harajon sa saat malam meniruham di banua tongosong na di banua bijak lewat matuhani sa darion hangukuan siapari sa nalusanani somong palisanani di dosa di dongan na dosa kapani unang hari kegiro tu pamujunan panua menani siang pagaru ay horo na puna harajon dohot na kubo Rodi sana sakili bibinna. Amin. Asinino kali Tuhan ke Yesus Kristus. Dohot holong siap di mata amankan. Dohot pasahora siap tot di parbadia ma nama dongani hamusan hutna. Amin. Amin.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal. Terluhur mah bisa luhuna tak lupa mah perjolo kuborang mah hula-hula nami pangalabak boru marga huta soit nasia si borong-borong mangihu manon mangihu matulang kami si hoping sia bahal batu silitonga sian hakai mararu sude hula-hula nami satu hula-hula na poso sakta bicara naga bertele sakta bicara no ini puto
Akamang baru akan baru dang namar holit nami. Tokka mana namar tuis. Molo ke namar holit diberi kamu. Laum mana hinori 17 tahun. Asa tu akan dikit-dikit naneng ro. Boy pasahaton nami akan ngajumagar. Barado pa kamu raja ni pamurun nami. Atau firma pakki bahul-bahul pasalongan. Firma to dini hamu pamurun nami sabon ahasuhuton. Lucu-lucu manang dalam niat kapanamutan. Sino koti mahami amang guru upasaat kami maduamu uruti hamu maulot. Kalau dia anak kota, nah tua berdoa, anak kuda hoto bermain. Dan sudah puduk sesaku perjalanan, dan sudah tuhur sesuatu tahun nami akan atur semua sesuai dia. Asal dong nanggo pala masih kudet muna ada itu. Engkau masih sabung baskom biar macam bang ada. Mulai ada dari Tuhan. Jasoni apa doa nami? Siap kami hanggi muna. Padohan naudi, padohan nadingga. Saat masuri, saat mariwan olehna. Saat ada naudi, ada nadingga serhami hang muna. Rak mangapu mahita, pangkavian, parhorasa. Silopo di mahami. Wah ada jumlah topa baca orang melihat gudang gula-gula. Pada gula mengatur soba-soba. Ada mama pada usia kamu, baca menjadi hamil gudang merdiati. Asal merdiat kami, mama sumasu ya nakun nami. Buhuk bapak satu nauri dia nak nami. Baca menjadi. Gabe.
satan. Badang masih jutio. Lapor guna mong matwa satan. Sadar.